Pemirsa, pencarian korban longsor di Dusun Situkung, Banjarnegara, Jawa Tengah pada hari ke-10 Selasa kemarin dihentikan. Ya, atas kesepakatan keluarga, pencarian dihentikan meski 11 korban belum ditemukan. Suasana haru menyelimuti apel penutupan pencarian korban longsor di Dusun Situkung, Banjarnegara, Jawa Tengah, Selasa kemarin. Operasi SAR dihentikan setelah semua keluarga korban yang belum ditemukan berjumlah 11 orang mengikhlaskannya. Keluarga korban longsor bersama pemerintah daerah setempat melaksanakan doa bersama dan tabur bunga untuk memberikan penghormatan terakhir kepada korban yang masih belum ditemukan. Hingga hari terakhir, tim SAR berhasil menemukan 5 korban jiwa tambahan yang tertimbun. Seluruhnya telah teridentifikasi dan langsung dimakamkan oleh pihak keluarga. Dari data Posko Basarnas, total korban meninggal dunia ditemukan berjumlah 17 orang dan 11 korban belum ditemukan. Bupati Banjarnegara Amalia Desiana menyampaikan proses pencarian dihentikan atas kesepakatan keluarga korban dengan tim SAR gabungan. Dan ini adalah hari ke-10. Tadi malam kami sudah mengumpulkan seluruh keluarga korban yang belum ditemukan, lalu berdasarkan berbagai macam pertimbangan baik yang positif maupun yang negatif, akhirnya diputuskan bahwa keluarga mengikhlaskan sehingga ini adalah hari terakhir. Jadi baik ditemukan atau tidak ditemukan, ini sudah diputuskan menjadi hari terakhir pencarian. Ketebalan material longsor yang mencapai 20 meter dengan luas area terdampak lebih dari 10 hektar menjadi pertimbangan utama dihentikannya operasi ini. Dari Banjarnegara, Jawa Tengah, Adin Alfat, jurnalis NTV melaporkan.